Ri Bhoi District Meghalaya along kedo Solia Picnic Celebration Committee atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Matijong niphai 31 lapen Arkoi niphai 1 arni nini apharman ningkan ban karcho lapen ningkan kimi kedeng ajai mek along Jirikindeng Karbi Film Society atum kachetongdun. Haladak kedo Solia Picnic Celebration Committee atum ahin pen nangkepachinidun ateng ke kedamtang 1961 aningkan pen talon bom vangbomsi pining an ningkan 45 kechoklo pusi nangpachinidun. Lapen nelitum ladak Meghalaya kedo a-Karbi atum an setame Karbi Anglong along kopima keklem kedam Karbi Lammet, KCS lahaihui anta nangcherapdunbom puta nangpachinidunthu. Nelitum labangso Solia Picnic kebi lake 1990 aningkan. Lahelo kechengsi lo. Oh, acha, acha, ante nangtum labangso kebi ke nangtum non aningkan vang. Non lapu-an ingdeng 45 an le tanglo, nangtum kopi akemang si nangtum labangso kebi-ilo? Nelitum labangso a-picnic kebi-i abang ke laso lo. Halabangso kethekpikpik atum ngelang seta kachinidam kahelo atum do. Oi, oi, oi. An kebi laba abang ke non ason chojun choku penghemphu lapen kaprek kaprek kachingrum kedo lo. Oi, oi, oi. Seta lapu jajir pere chepere chepedeng kachethan kachemum kecho kejun lapu paka longji aphan abang ke akaprek dudetik pu mathasi lapuson picnic committee organize-ilo nelitum. Oh, lo, athema dak nelitum Meghalaya kedodun a-Karbi. Nangtum chethanglo. Si nelitum dak pu Karbi Anglong lapen nangkachethangdun do nelitum ta. Lammet amei penoi dak Taralangso pu nelitum nangchepatedun. Si kedamtang dak penang pen memento sa nangvan atum do-olo. Nelitum ahin pen, si kachiningri sar pen kedamtang pen nelitum kachekelong pen. Alangli nangkevang pen nelitum sar H Kro pen ta suri kardomlo. Lapen dothulang nelitum artist dak nangchetongdun. Itum Dira Sangho atum dadu, itum Timung Sangho atum, lapen itum Miss itum Karik Bipi, itum inut artist lo. Lasi churu lo. Si alangli sar pen itum along chetongdun apot. Lasi nelihin pen ayo nelitum do penang 44 years kepleng. Dak Solia picnic annual. Itum celebration. Si itum kedamtang pen itum penang 45 an dambom running bomlo la. Oh, lasi. To, to, to. Adim athai ke konat lone sar ho, kebi ho? Adim asar ha dak aber lo masi bi la rong itum aja Sanchom Rongkhelan, Rongpangbong bi pu adim abang. To, to, sar. Mo, ala adim athai ta. Dak mo, ta, to. Lang konat. Oh, nangpaklangji bo. Nangpaklangji. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.